Hai, ini Rizky lagi, ketemu lagi ya. Sekarang aku mau unboxing hadiah dari Wak. Mana hadiah dari Wak? Coba mana? Wih, dikasih hadiah baju. Sekarang mau dipakai nih guys. Baju yang sekarang lihat, Dede Rizky kan baju warna biru nih sekarang nih guys tuh. Nah sekarang mau ganti bajunya nih guys. Siap ya? 1, 2, 3. Nanti Rizky berubah. 1, 2. Aku sudah berubah nih guys. Nih baju tadi aku kan pakai baju ini nih guys. Nah, sekarang sudah berubah. Nah, sekarang aku mau berubah lagi nih guys. Mana coba baju dari Inin. Wah, aku mau berubah lagi nih. Siap-siap ya, lihat. Coba kasih tahu dulu, kasih tahu. Mundur, Ade mundur. Nah, ini baju dari Inin ya guys. Aku mau berubah lagi. Siap-siap ya aku berubah. Bim salah bim. Abrakadabra. Dede mau berubah. Lihat ya. Trala, aku sudah berubah guys. Keren kan baju aku kan guys. Waduh, waduh. Baju dari siapa nih, Dek? Oke, gimana gayanya, Dek? Coba kita lihat ya dari atas sampai bawah bajunya Nin. Wow. Adik kesini tuh wajahnya. Waduh, waduh, waduh. Mana wajah adiknya nggak ada? Weh, weh. Aduh. Kenapa, Dek? Ini baju adik yang baru. Wow, dari siapa, Dek? Waduh, kok masih ada mereknya, Dek? Waduh, waduh, masih ada mereknya belum lepas. Masih baru, baju baru. Adik celana baru, baju baru. Hadiah dari siapa? Hadiah dari siapa itu? Bilang dadah dulu, dadah. Adik marah guys. Sampai segini dulu ya guys. Bilang dadah kita. Sampai ketemu lagi. Dede Rizky. Dedenya nggak ada, hilang tuh. Sampai ketemu lagi. Dede Rizky. Ciumnya, cium, dicium, dicium teman-temannya. Aduh, udah cium. Cium, cium. Cium, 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 cium.